Hai mayam, ngasi ai ase nga macha ga adugaidi asiga khamen asinba adugagidi alu tawraga thongjerake moro tekpa tawraga mayam ai hujik thongba hawrani thongba loraga horen cham matem thangatjarage mayam asigaisiga khamen asinba leire khamen asinbane moro tekpane alu ne tawraga ai nga macha siga thongjage adu loraga horen cham matem thangatjarage mayam dudi hujik ai thongbagi thorang tawjarage mayam horen thongba loraga chabada matem thangatjage mayam ai asagi nga machado alu tawra khamen asinba to thongjare angouba leire singju leire squash boil asiga jirum ama hujik chaba hawrasi mayam hai mayam chaba hawrasi mayam asiga jirum leire adugaidi asiga squash boil leire singju adugaisiga angouba asiga nga macha thongba adudi chaba hawrasi nga macha thongba siga leire nga macha thongba sana charasi mayam mayam chaba hawjarage nga machaga khamen asinbi morok tanghai thongba hawi mayam mayang ba mayang ton cho hai này mayang ton
ꯍꯥꯎꯋꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯥꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯋꯥꯟ